Jotono sal kaham, joto chini channel no naiwi tongnai takhuk bukhuk songno khani hajakmung tei kha kaham yaphao. Chwng tini ani chwrai bai kwnwi angur chalainai, hinkhe angur chatwi nirok bai kok rok bo kisa misa share khlainai hi tini ni video phailaimani. Le angur ani chwrai hinkhe omo hai angur kwkhrang ni sai kosono thokjak kuk, hinkhe ang khe kosono thokjak ya, twijak kugo. Hinkhe bo hinkhe kwkhrang kisa kosom bo khe chalang sitwng, ang khe kwkhrang no simi chanai. Chini subscriber rok omo comment rok khlai tongbai le ha, ani chwrai no sakla tile hostel o de roi rohorjak lang rok hi video rok aswk age rok ni sai short film rogo nukliya haini bangwi no hai rok hi comment rok khai bai khna sakla tino hostel o de rohor lang sakla tino phunuk di omo hai rok khe. Omo hai khe nirok ni hajakmung, omo nirok ni hajakmung ni bangwi no chwng omo hai rok khe channel rok khulok ya hinkhe nirok ni bwskango phaimaya wngkhamo tei nirok bai sinijak ya wngkhamo, chwng bahai tong kaham de tong haya de tong koino swngnai kwrwi wngkhamo hinkhe aswk nirok chwngno hajakmung rwui tongmani bangwi jotono no khulumgo. Hinkhe ani chwrai hostel o ya, nogo no chwng bai baksa tongo. Haiphano chwrai ba porai tongmani jora hinkhe school ma thango. Bono school o roi phai mangse ang kisa misa video khlaimani rok jano khlai lai hinkhe bo hinkhe kwrwi mang wngo o video khaimani jora o. Hinkhe porimani jora bai school thango, school ni phai srasa rest ma o hinkhe private rok ma thang philangkha kha, omo hai khe jora ma thaya. Boni exam rok paile hinkhe tak to exam bo ganda, exam wngtwi wngtwi wngwi tongo hinkhe exam rok pai mla hinkhe bo bo teksa jora rw manai, aphuru hinkhe chini kwtal short film phaiphuru rogo ani chwraino bo hahaino nukbai phinai. Hinkhe chwng tak chenglai sinai angur challenge ya amo haino omo hai rok khe hai kisa misa rok khe se chajak, omo hai rok khe chajak ya ba kisa chai nailai sinai hi. Chwng tak angur chalai sinai. Kaisa le hai kaisa kuisi rok khe khagwi rok chajak, omo hai rok khe chajak ya ba, tini hinkhe hai wakhrai de chai nai sini. Kaka, nang le bai khe chanai ba, nang le wakhrai chaya de. Teng teng, ting tong, ting tong, ting tong. Oro wakhung rok hakhe kajak khe nuk thothok sing tong kayang khanai rok khajo khaijak rok khe nuk thothok wng tong. Le hinkhe chwng tini chalai sinai tak angur. Tak angur season, angur season wngwi tongo hinkhe angur ma thokmani bangwi no kisa lai kogwi bo tongo hai te. Hinkhe nirok bai bo kok salai twi angur chatwi hin. Ani chwrai no, chwrai phro angur no sasi bukur khugwi ma charo. Bo chwng hai khe hai chamaya. Angur bukur khuk ma charo bo. Komla bo haino bwtwi khlai si, waphla bai bwtwi manung rok. Chwng hai khe chamaya bo. Hinkhe chwng tini buma bwsa angur chalaimani video aswk jora nang sinai, bwskangni video o hahai nirok bai malai lai phinai. Bye.